Ҳаҭыр зқәу ҳастудентцәа, бзиала шәаабеит. Иахьа ҳцәыргақәҵа зал аҿы имҩаԥысуеит иаарту алекциа, асахьаҭыхҩ, аграфик, аҟазара адекан ихаҭыԥуаҩ Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы Руслан Чхамалиа. Руслан Григори-иԥа ицәыргақәҵа, ишыжәдыруа еиԥш, мышқәак раԥхьа араҟа иаатит. Иара иахьагьы алекциа мҩаԥысуеит аекспозициа ахьыҟоу азал аҿы. Ари аекспозициаҿы, ишыжәбо еиԥш, аҭыԥ лымкаала иааннакылоит аграфика асериа, ацынҵәарах атема, асахьаҭыхҩы темас иганы иҟаиҵаз играфика асериа Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах» иалхны. Иара Руслан Чхамалиа иахьагьы еиҭеиҳәозар акәхап, ари атема шықәсык, ҩышықәса акәым, 10, 20 шықәса ҵуеит аҭҵаара даҿуижьҭеи. Убри ахьынӡаҭиҵаауаз, иара убас иҭиҵааит егьырҭ аԥсуа сахьаҭыхҩцәа рҟазараҿы шаҟа ианыԥшыз амҳаџьырра атема. Убри аҟнытә иахьа иаҳзеиҭеиҳәоит иара илекциаҿы, ажәакала, амҳаџьырра аԥсуа сахьаҭыхҩцәа рҟазараҿы ҳәа захьӡу алекциа. Амҳаџьырра захьӡу ахаҭа сара ианеилыскааз смаҷын. Усҟан 5-6 шықәса раҟара акәзар ҟаларын исхыҵуаз, ашкол ахьгьы сымцаӡацызт. Уи шыҟалаз убыс ауп, нас шәара ишәаҳахьазар акәхап, априомник еиԥшу арҳәага ыҟоуп, апатефон ҳәа изышьҭоу. Избахьоу шәыҟазар ҟалоит аӡбахә заҳахьоу, аха ишәмаҳацзаргьы уи алашара ала акәымкәан, урысшәала уҳәозар, механически аус зуаз акы акәын, апластинкақәа аладырҳәон. Абри аҩны саҳәшьцәа ирыман, иадырҳәон. Саргьы убри бзиа избон, апластинкақәа хаҵаны иасырҳәон. Убра иҟан ашәак. Убри ҳалымкаала есымша бзиа избон, иасырҳәон, аха бзиа изызбоз, нас ҵакыс иамаз сара уиаҟара исыздырӡомызт. Изхысҳәаауа, убраҟа иҟоуп убыс еиԥш иҟоу ажәақәа: «О, ҳабаргои, ҳабацои» ҳәа. Ари амҳаџьыраа ракәзаарын изызкыз ари ашәа. Сара саб ашәаҳәара бзиа ибон, акәашара дшәаҳәаҩымызт, кәашаҩымызт, аха абри апластинка анасырҳәоз, иара ибжьы ныҵакны абри ашәа ациҳәон. Абри ашәа уара иабоудыруеи ҳәа саниазҵаа, ари амҳаџьыраа рашәоуп, иҳәеит. Аха уи нас дынхаҩын, амҳаџьыраа рашәа закәу, егьиу, нас уи уиаҟарақәа аҭоурых издырамызт, аха убысҟан сара исаҳаз, еилыскааз убри заҵәык ауп. Ашьҭахь ашкол аҿы абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа рҿы акәзар ҟаларын, уажәы хаҭала исгәалашәом, аԥсуа литератураҿы ҳара иаҳҵон Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Амҳаџьыраа ргарашәа» захьӡу, нас уи ижәдыруазар акәхап, шәара шәахысхьеит. Абри арҵаҩы иаҳзеиҭеиҳәеит абри амҳаџьыраа ргарашәа ҵакыс иамаз, амҳаџьыраа ишрызкыз, амҳаџьыраа рҭоурых. Убри нахыс сара еиҳа инарҵауланы амҳаџьыраа закәу еилыскааит. Абри зысҳәо убриоуп, нас абас еиԥш сзалагазгьы, амҳаџьырра закәу еилымкаакәаны, ахы инаркны ауаҩыгьы имдыркәан, еиҳаракгьы аҟаза, даара ицәыцәгьоуп усумҭак анагӡара. Амҳаџьырра атема ҳара ҳауаажәлар рзыҳәаны хашҭра зқәым трагедиоуп. Асахьаҭыхҩы изыҳәаны инымҵәаӡо темоуп. Избанзар, убриаҟара атрагедиа аԥсуа жәлар 19-тәи ашәышықәса азыҳәан ирхыргаз даара игәаҟра дууп, итрагедиоуп. Уи аҟазараҿы даара аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа аӡәырҩы рҽазыршәахьеит, аусумҭақәагьы имаҷымкәангьы иҟарҵахьеит. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рганахьала абри амҳаџьыраа ирызку аусумҭа зегь раԥхьаӡа иҟазҵаз Сергеи Михаил-иԥа Габелиа иоуп. Сергеи Михаил-иԥа Габелиа уи шәара шәырҵаҩы Лаша Сергеи-иԥа иоуп, иаб иоуп. Убри даныстудентыз инаркны абри амҳаџьыраа ртема аус адиулон. Адипломтә усумҭа аныҟаиҵозгьы убри амҳаџьыраа ирызку адиплом ауп иҟаиҵаз. Иара Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа далгеит. Изхысҳәаауа, Сергеи Михаил-иԥа амҳаџьыраа ирызкны иҟаиҵаз арҿиамҭа, нас ари, уажәраанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, даараӡа аҵакы змоу, иҵаулоу трагедиатә хҭысуп. Араҟа аусумҭа ҳахәаԥшуазар, иара акомпозициала ишеиҿкаау, аԥшшәқәа шазалху, аҭагылазаашьа шаарԥшу ҳахәаԥшуазар, араҟа ауаа рацәа аҟәараҿы амҳаџьырра иргарц азыҳәан аҟәараҿы еизыргаз ауаа ахьеилатәоу. Аха абраҟа имҩаԥысуеит убри аҩыза хҭыск. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа рыҟны абырг аԥхьа дгылоуп, абырг пату имоуп, абырг ииҳәо иацныҟәоит зегьы, уи зегьы иреиҳаны еиликаауеит ҳәа дыԥхьаӡоуп. Изхысҳәаауа, абраҟа абри акомпозициа агәҭаҿы, абраҟа ашла абырг дшьамхнышлан акәымкәан, изшьапык иҵаршәны адгьыл аҿы инапы шьҭишьуеит. Абри иҟаиҵарц ииҭаху закәу убриоуп, Аԥснынтәи дықәҵны дцоит абыржәы атәым тәылахь, дахьнанаго иҟоугьы издырӡом, изакәугьы издырӡом, аха убраҟа наунагӡа даанхар шауа еиликаауеит, дбыргуп. Убри азыҳәаны нышәнапык шьҭыхны сџьыба иҭасҵап ҳәа абриоуп инапы зышьҭишьуа. Абраҟа убри ахҭыс убысҟак аинтерес аҵаҵаны иаарԥшуп, иара ацентр, нас иаҳҳәозаргьы, акомпозициа агәҭа ҳәа иҟоугьы иара убриоуп, убри ахҭыс еиҳараӡак абас ауаҩы даднахалартә изыҟоу убриоуп. Амҳаџьырқәа рымҩа закәу, нас арҭ ахҵәара иақәшәеит. Ихҵәаз ауаҩы царҭа змам, дахьнанагоз еиԥшроу ззымдыруа ауаа, нас рҭагылазаашьа шыҟоу, уи ауаҩы дазхәыцыр, даараӡа игәы армаҷуеит, избан акәзар, уи аҭагылазаашьа убыс еиԥш иҟоуп. Абраҟа абас еиԥш иҟоу ахҭыс ҳирбоит. Убри анаҩсаны еиҭа абри асахьаҿы иаҳбоит ачарҳәара зуз, абри амҳаџьыраа рыхгараҟынгьы иҟан аԥсуаа ачарҳәара зуазгьы, абри аҭырқәцәа, аҭуџьарцәа ирыдгыланы убырҭ иҟарҵоз рыцымҩаԥызгозгьы, абарҭгьы рхаҿсахьа абраҟа ашьҭахь аҽқәа ирықәыртәаны иаҳирбоит. Сара уажә ишәзеиҭасҳәо, иашаны иара асахьа ахаҭа ҳахәаԥшуазар, абраҟа ижәбо иҟазгьы иҵегьы интересын, аха аҭагылазаашьак ҳауп, убригьы ижәбартә еиԥшын. Изхысҳәаауа, Сергеи Михаил-иԥа амҳаџьырра атема аганахьала уи адагь зыӡбахә шәасҳәаз аусумҭа адагьы иҵегьы аусумҭақәа имоуп. Аха, нас, уажәы Сергеи Михаил-иԥа иҟаиҵаз ирҿиамҭақәа рымацара ала салгар сҭахым азыҳәаны, егьырҭ асахьаҭыхыҩцәагьы, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа иҟарҵаз аусумҭақәа абас акака иадамзаргьы рыӡбахә шәасҳәар сҭахуп. Сергеи Михаил-иԥа инаиваргыланы, нас шәара иӡбахә шәаҳахьазароуп, Тариел Амԥар ҳәа дыҟан аԥсуа сахьаҭыхҩы. Аҟазараҿы даараӡа аџьабаа ӷәӷәаны избахьоу, арҿиамҭа дуқәа аԥызҵахьоу. Убри аусумҭақәа амҳаџьыраа ирызку аганахьала иаԥиҵақәаз аиллиустрациақәа роуп Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах» аҟынтәи. Урҭ аусумҭақәа ҳрыхәаԥшуазар, урҭ убыс еиԥш иҟоуп, Тариел Амԥар иеиԥш, убриаҟара инарҵауланы, убри аҟынӡа, ауаҩы игәаҟынӡа инеиртә еиԥш, амҳаџьыраа атема даҽа сахьаҭыхҩык изаамырԥшызар ҟалап. Уи убри аҟынӡа, игәаҵа аҟынӡа инеины, шаҟа абарҭ рыԥсихологиатә ҭагылазаашьа шаҟа инарҵаулан иааирԥшуа, ажәала ауаҩы изеиҭамҳәо аҟынӡа иара асахьа уахәамԥшыкәаны, уцәа ианырны абас еиԥшала еилумкаауазар, ус ажәала ицәгьоуп аиҭаҳәара, избанзар убри убас еиԥшала аҵакы ҵауланы, аарԥшышьа аформагьы атехникагьы убыс еиԥшала иҟоуп. Урҭ аусумҭақәа нагӡоуп автолитографиа ҳәа изышьҭоу атехника ала. Убригьы иҟаиҵаз аусумҭақәа убыс еиԥш, нас уи атехника мацара адагьы, аҿыханҵа аганахь алагьы, нас иара аграфика аганахьгьы иҵегь аусумҭақәа маҷымкәаны имоуп. Убри анаҩс, лыӡбахә шәаҳахьазар акәхап, Венера Тарас-иԥҳа Гагулиа ҳәа асахьаҭыхҩы дыҟан, нас дунеила иԥсаххьеит, лыхараҭ бзиазааит. Убригьы аусумҭа ссирқәа ԥылҵеит амҳаџьыраа ирызкны. Уи еиҳарак лусумҭақәа зызку амҳаџьыр ҳәсақәа роуп. Амҳаџьыр ҳәсақәа захьӡу асахьа аҿыханҵатә усумҭа илымоу руак аҿы амҳаџьыр ҳәсақәа еидтәалоуп абарҭ абри ахҭыс изықәшәаз аԥшқацәа кны итәоуп абарҭ аҳәсақәа абраҟа иаҳлырбо. Убырҭгьы убри аҟынӡа инарҵауланы иаарԥшуп, лара абри аҩыза аусумҭа анагӡара излалылшазеи ҳәа иџьоушьартә еиԥш. Избан акәзар, уажәы абри амҳаџьырра атемала аус зуа асахьаҭыхыҩцәа зегьы абри амҳаџьырра иаламԥшӡеит. Рыблақәа рыла ирымбаӡеит ираҳаз, мамзаргьы шәҟәыҩҩык иҩымҭа иаԥхьан ираҳаз, абри алоуп абарҭ асахьақәа рҿиамҭақәа шаԥырҵаз. Шәара шәазхәыц, иумбаз, иумаҳаз ахҭыс, абри ииашаҵәҟьаны иара иазааигәан ухаҿы иааганы аусумҭа аарԥшра азыҳәан шаҟа аус мҩаԥгатәу. Абри асахьаҭыхҩы аԥҳәыс абас еиԥш зылшаз дреиуоуп. Шәара иӡбахә шәаҳахьеит Валери Гамгиа, асахьаҭыхҩы. Ари монументалист, нас, ҿыханҵаҩын. Иара иҟаиҵаз аусумҭақәа даара ирацәоуп. Сара уажәы зыӡбахә шәасҳәо аусумҭа, нас, ижәбахьазаргьы ҟалап, Гәдоуҭа ақыҭа администрациа ахьыҟоу аҿы убра асериа иусумҭақәа кнаҳауп, Аԥсны аҭоурых ҳәа хьӡыс измоу. Убраҟа хәҭак ыҟоуп амҳаџьыраа ҳәа хьӡыс иамоуп. Убри амҳаџьырра атема Валери Гамгиа егьырҭ уажәраанӡа зыӡбахә сҳәаз реиԥш акәымкәаны, зынӡа даҽа ганк ала дахәаԥшны ауп ишааирԥшуа. Араҟа уи асахьаҭыхҩы иаҳирбоит Аԥсны аҭоурых. Аԥсны аҭоурых анаҳҳәо иарбану? Адольменқәа рҟынтәи далагоит, адольменқәа рсахьа ҳирбоит, абаа хыжәжәахақәа рсахьа ҳирбоит, аԥсуаа изланхоз, изланҵуаз, ацәмаа инаркны, абарҭ зегьы-зегьы абраҟа рсахьақәа ҳирбоит. Убырҭ инарыгәҭылакны иааирԥшуеит ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҟынтәи ихырҵәаны атәым тәылахь ирышьҭуа ажәлар еишьҭагыланы дасу дахьцо, илшоз, изышьҭыхуаз, еидара исҭаххап ҳәа игәы иаанагоз дасу изышьҭыхуаз даҵаланы дахьцо. Абри асахьа актәи аплан аҿы даҳирбоит аԥсуа хаҵа махәҭак амаӡамкәаны ихыҵәҵәаны игылоу аҵла. Абраҟа ихадҵаны дгылоуп. Ари ала автор иҳаиҳәарц ииҭахыз акы убриоуп. Абри аҵла махәҭа амаӡамкәа ихыҵәҵәаны иахьыҟоу абри аԥсуаа ықәырхырц, рықәҵра ааит ҳәа абриоуп иаанаго. Аха убраҟа иаҳбоит ҳара аԥхьарца, абри асахьа агәҭаны. Аԥхьарца арахәыцқәа ԥыҵәҵәаны иҟоуп. Аригьы иаҳәо убриоуп, нас, ари аԥхьарца гәырӷьара ашәа аҳәон, гәаҟра ашәагьы аҳәон, аха ари аԥхьарца имҩаԥнагоз, ҵакыс иамаз уажәы, нас, арахәыцқәа ԥҵәаны абраҟа иаҳирбоит ишзымшәаҳәо, ишынҵәаз убри аамҭа иара имҩаԥнагоз. Аха убри аамҭа азыҳәаны ҳара абри асахьаҿы иаҳбоит аҿарацәа, абрахь зышьҭахьҟа иааԥшуа. Наҟ ицоит, аха абрахь зышьҭахьҟа иааԥшуа аҿарацәа. Убри иаҳәо убриоуп, ҳара ҳабжьаӡӡом, ҳашьҭахьҟа хымԥада ҳхынҳәуеит ҳәа абри узырбо аелементқәа абраҟа иаҳирбоит. Уи, нас, уажәраанӡа исҳәан еиԥш, ари асахьа уажә сара ишышәзеиҭасҳәаз еиԥш ала шәхаҟынтә имааир ҟалоит, аха иара асахьагьы жәбартә аҭагылазаашьа ҟаҳҵап хымԥада. Избанзар, ус еиԥш иҟоу аусумҭақәа шәара ижәдыруазароуп. Абри зегьы-зегьы заҭаху убриоуп, ҳара ҳаԥсадгьыл аҭоурых ҳдыруазароуп. Ҳаԥсадгьыл иазку арҿиамҭақәа аԥаҳҵозароуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан убас еиԥш иҟоуп, абри амилаҭтә ҟазара аҭахымшәа иҟалеит, амилаҭ ирызку асахьақәа раԥҵара мап ацәыркуама зуҳәо аҟынӡа ҳнеин ҳаҟазаргьы ҟалап, аха абри аҩыза азнеишьа иашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳауаажәлар ирызку арҿиамҭақәа рыҟаҵара ҳанаҟәыҵ нахыс, ҳбызшәа аҳәара ҳанаҟәыҵ нахыс, нас ҳара ҳтәы ҳәа акагьы ыҟаӡам. Абарҭ асахьаҭыхцәагьы иаадырԥшуа убриоуп, абри рҭыхымҭақәа рҿы аелементқәа иаҳдырбақәо, аҵла махәқәа хыҵәҵәаны иҟоума, ацәмаа ԥҽны икажьума, аԥхьарца арахәыцқәа хыҵәҵәаны иҟоума, абри зегьы иаҵанакуа убриоуп, ҳара ҳаԥсҭазаараҿы убыс еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ҳрықәшәаргьы, ахалгашьа ҳақәшәароуп. Убриоуп иҳаиҳәо абри асахьаҭыхҩы. Анаҩсаны шәара иӡбахә шәаҳахьеит Заур Мықәба ҳәа асахьаҭыхҩы, аграфик. Араҟагьы рацәак ҵуам, иҳаҩсыз ашықәс акәзар ҟалап, ахатәы цәыргақәҵа иман аграфик, алиногравиура ҟаиҵоит, аҿыханҵагьы, нас уажә аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны даҿуп. Абри алиногравиурақәа имоуп даара аусумҭа бзиақәа. Убраҟа сахьак аҿы иааирԥшуеит амҳаџьырҳәсақәа анышәынҭрақәа рҿы, рабацәа рнышәынҭрақәа рҿы инеины, анышәынҭра рнапы ықәшьны, наҟ рымҩа ианықәло аамҭазы. Убригьы ииашаҵәҟьан, убриаҟара инарҵаулан, убриаҟара угәаҟынӡа иааиртә еиԥш асахьа даара ибзианы дазнеит. Ас еиԥш иҟоу, нас, арҿиамҭақәа ҳара лассы-лассы иахьаҳбаша ҭыԥкгьы ыҟазар акәын, хымԥада, нас, ҳара агалереиа цқьа иманшәалан иҟам иахьа, убри аусумҭақәа зегьы абраҟа иаҳбо, иҳаҳауа, нас, убригьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара абыржә сызлацәажәо, зыӡбахә сҳәо аусумҭақәа зегь ракәымзаргьы, абри аучилишьче ҳанҭаз ашықәсқәа рзыҳәан, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, абри имаҷыз амилаҭ галереиа ыҟан абраҟа, уажәы асахьаҭыхратә школ ахьыҟоу аҭыԥ аҿы. Абраҟа асахьаҭыхыҩцәа абарҭ зыӡбахә сҳәақәо еиҳарак убра иҟан, убра избахьан сара схаҭагьы убырҭ. Убри амҳаџьыраа ртема, ирызку атема агәыбылра убраҟоуп иахьышьҭысхыз, абри аҟаҵарагьы сгәазырԥхаз. Иаҳҳәап, абраҟа иҟоуп Сергеи Ҵәыџь иусумҭа «Амҳаџьыраа рыхынҳәра» захьӡу. «Амҳаџьыраа рыхынҳәра» ари асахьа убыс еиԥш еиҿкаауп, иара асахьагьы шәага-загала акыр идууп. Аӡәы азанџьырқәа ԥыҵәҵәаны икуп. Азанџьыр захьӡу, нас, ԥсышәала ишәзымдыруазар ҟалап, ацеп иԥыҵәҵәаны абас икуп. Абри иаанаго, нас, убри ауп, абас еиԥш иҟоу аелемент, ахақәиҭра. Абарҭ, нас, абри аибашьра ашьҭахь аахыс ауп амҳаџьырра иагаз рышьҭра абрахь Аԥсныҟа иаауа, Аԥсны иҟоу еилыркаауа ицо иаауа, насгьы аибашьра аныҟала Аԥсны ахьчара азыҳәангьы иааз маҷыҩӡам, зхы ақәызҵазгьы аӡәырҩы ыҟоуп. Изхысҳәаауа, аӡәгьы игәы иаанагаӡомызт ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа. Аԥснынтәи амҳаџьырра иқәнагаз, нас урҭ шаҟа ҳәынҭқарра рахь иагаз, шаҟа тәыла рҿы инхо, нас уажәы сара хаҭала абриаҟароуп ҳәа исыздыруам, аха даара ирацәоуп. Изхысҳәаауа абарҭ, абри асахьаҭыхҩы иаҳирбо, абри ирҿиамҭала убриоуп, араҟа иџьоушьаша даҽакгьы ыҟоуп. Асахьаҭыхыҩцәа зегьы абри иаадырԥшуаз рырҿиамҭақәа рҿы абри Ҭырқәтәылоума аҽаџьара, нас Аԥснынтәи амҳаџьырра ҳәа иагаз зегьы абарҭ Аԥсныҟа игьежьуеит ҳәа абри агәаанагара зегьы ирыман. Убри аазырԥшуа асахьақәа ҟарҵон зегьы. Абри Аԥсны ӡӡом, Аԥсны ажәлар, аԥсуаа рыда иҟалоит ҳәа абри аҩыза ахәыцра аӡәгьы имаӡамызт, иахьагьы аӡәгьы имаӡам. Убри аҵакы даара иҵаулоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри асахьаҭыхҩы Сергеи Ҵәыџь ҳәа зыӡбахә сҳәаз абри даараӡа инарҵаулан илшеит абри асахьа аарԥшра. Араҟа иара убас иҟоуп шәара ижәдыруа асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Уи нас Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах» иазкны аиллиустрациа бзиақәа даара иҟаиҵахьеит. Иара убас ихараҭ бзиахааит Мацхарашьвили Оҭар ҳәа даҟан, сара соднокурсник иакәын абри. Убригьы убри ашәҟәы азыҳәаны, «Ацынҵәарах» азыҳәан аиллиустрациа бзиаӡақәа нижьит. Абраҟа асахьақәа, нас, амҳаџьыраа ирызку узлацәажәашақәа даара ирацәоуп. Борис Ашәба ҳәа дыҟоуп, асахьаҭыхҩы, уажә абри ацәыргақәҵа ашьҭахь иаргьы иусумҭақәа абраҟа иҟалоит, абыржә зыӡбахә шәасҳәо аусумҭа убригьы абраҟа иҟалоит, убригьы жәбар бзиоуп, «Қәҿаҳәарҭада ашхәа» ҳәа, «Қәҿаҳәарҭада ашхәа» ҳәа хьӡыс иамоуп. Араҟа еиҭахгьы шәыхшыҩ ззысышьҭырц исҭаху, абарҭ асахьаҭыхыҩцәа зегьы иҟарҵо русумҭақәа зегьы убри аҟынӡа еиԥшӡам ишьҭырхуа атемақәа. Уажәы сызлацәажәо аусумҭа мҩаԥысуеит ауаа аӷба иҭатәаны Ҭырқәтәылаҟа ианцо аамҭа азыҳәаны. Абраҟа хадара ауеит аԥра, аԥра шла. Усшәа ҳбоит аусумҭа ҳанахәаԥшуа, абри аԥра шла ажәҩан иаҵаианы абас еиԥш иахьцо, убри иагәылго аԥра зку ашьаҟаҿы изнапык ала абри агәашь ала инапы кны абырг дгылоуп, иаԥхьа имаҭа хәыҷы дыргыланы. Аӷба наҟ ицоит, аха дара арахь рышьҭахьҟа Аԥсныҟа иааԥшуеит. Абригьы абриала иаҳирбо, иҳаилиркаарц ииҭаху закәу убриоуп. Нас ари абырг сара ушьҭа исылымшаргьы сышьҭахьҟа сыԥсадгьыл ахь ахынҳәра, ма смаҭа хәыҷы изҳар, убрахь дцартә ишԥаҟамлари ҳәа, нас абраҟа ауаа иаҳирбақәо, абри аӷба аҩныҵҟа иҭоу ауаақәа, адунеи ушьҭа лашарак ыҟам ҳара ҳзыҳәан ҳәа агәаанагара анрымоу аамҭа азыҳәаны абри аҩыза азхәыцра ҳирбоит. Аригьы иаанаго убри ауп, Аԥсны алахьынҵа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш бжьаӡраны ишыҟам. Даҽа усумҭа ссиркгьы ыҟоуп. Нас сара асахьаҭыхыҩцәа иҟарҵаз арҿиамҭақәа зегьы-зегьы рҳәара салагар, хымшгьы садхалар ҟалоит, аха абарҭ, нас абраҟа еиҳа ихадоу ҳәа сыгәы иаанагақәо. Амҳаџьыр ҳәа аусумҭа имоуп Васили Мхонџьиа. Иара иԥсы ҭоуп, аӷьараҳәа доуп, са сырҵаҩы иакәын аучилишьче санҭаз. Убраҟа иҟоу асахьа закәу убриоуп, абырг дтәоуп ахәыҷы ишьамхы дықәыртәаны. Иарӷьа напала, абри асқам аҟны дахьтәоу, иарӷьа напала аԥхьарца ашьапы ықәыргыланы абас иҟацаӡа икны дтәоуп. Абри аусумҭа уанахәаԥшуа, иагьа угәы каҳан уҟазаргьы, иаразнак угәы шьҭымҵыр ҟалаӡом, избанзар абри абырг шла убриаҟара агәамч имоуп, убриаҟара убыс еиԥш даарԥшуп, абри изакәызаалакгьы акы саҵахом ҳәа абас еиԥш ала ихәыцуа ауаҩы. Ари ахәыҷы ишьамхы иқәтәоу, нас, уи иаанаго убриоуп, аҿиара, аизҳара, ари аԥхьарца иику, нас, ари есымша гәаҟашәа акәӡам иаҳәо, ари агәырӷьарашәагьы иаҳәараны ишыҟоу ҳәа абас еиԥш иҟоу ахшыҩҵакы ҳзааирԥшуеит, абригьы даара аинтерес зҵоу усумҭоуп. Абарҭқәа рышьҭахь, нас, сара уажәы ишәзеиҭасҳәар сҭахуп, абраҟа сышьҭахь икнаҳауп «Амҳаџьыраа рашәа» захьӡу аусумҭа. Абри, нас, сара иҟасҵаз усумҭоуп. Абри аӡбахә шәасҳәар зысҭаху убриоуп, ари акыр шықәса ҵуеит аус адызулоижьҭеи. Иара ахаҭа хсыркәшеит 2016 шықәса рзыҳәан. Абри атема саргьы сшаланагалаз убас еиԥшоуп, аучилишьче аҟны аҵара санҭала, Сергеи Габелиа иӡбахә шәасҳәеит уажәраанӡа, амҳаџьырра атема ирацәаны аус адызулахьоу. Абри ҳахьгылоу ацәыргақәҵаҿы убарҭ асахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵа ыҟан. Абраҟа сахьааиз избеит ани зыӡбахә шәасҳәаз амҳаџьыраа ирызку аусумҭа. Убри амҳаџьыраа, нас, ирызку аҭоурыхқәагьы ахьсаҳахьаз азыҳәан абри аусумҭа анызба саднахалеит саргьы, аинтерес сызцәырнагеит даараӡа. Убри нахыс саргьы сахьанырслақәак рыҟаҵара салагеит, адипломгьы ҟасҵар сҭахын убри амҳаџьырра атема иазкны, аха нас исымаз аԥышәа сзымхеит, убри аҟынтәи даҽа дипломк ҟасҵеит. Аха ашьҭахь абри зегь акоуп, сгәы иҭыҵӡомызт, схы иҭыҵӡомызт, есымша абри сазхәыцуан, аматериалгьы имаҷымкәаны еизызгаз ыҟоуп, убырҭ зегьы ирыбзоураны сара исылсыршеит, нас, абас еиԥш иҟоу аусумҭа аҟаҵара, аха, нас, уи шәара иахәаԥшуа ишшәыдышәкыло ауп аус злоу. Сара амҳаџьыраа иахьӡузеи абри атема сзаарԥшыма, исзаамырԥшыма? Нас сара араҟа иаасырԥшырц исҭахыз закәыз убри акәын, абарҭ амҳаџьырра ицо, нас, иԥшу, аӷба анааилак ҳҭаланы ҳаԥсадгьыл, аԥсадгьыл ныжьны иҭаланы ицо ауаа роуп. Нас абна амакәан хәыҷык шьҭоуп, абри абырг инышә нап шьҭихит, абри Сергеи Михаил-иԥа иҟаиҵаз аусумҭа, нас уаҟа уи амакәан хәыҷ ҟаимҵаӡеит, аха уи сара иҟасҵеит. Нас ус еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа схы иархәан. Абри анышә нап закәу убриоуп, нас уажәраанӡагьы исҳәеит, аха еиҭа исҳәоит, амҳаџьыр абырг убраҟа сахьнеиуа сыԥсыр, убратәи анышә сықәрыԥсоит, аха абри са сыԥсадгьыл анышәгьы сгәы инықәрыҳәҳәап ҳәа. Нас аиаша азыҳәан, ас еиԥш иҟоу, нас абри амҳаџьыраа ирызку аҭоурых, абарҭ арҿиамҭақәа раԥҵарагьы, аиаша шәасҳәап, даараӡа ауаҩы дарчмазаҩыр ауеит, избан акәзар, убри ихы игәы аҟынтәи имааикәан, убри инарҵаулан дазымхәыцкәа, ус хыхь-хыхьла, абас еиԥш хыхьтәи аԥшрала иҟасҵоит ҳәа ҟаҵашьа амаӡам. Изхысҳәаауа, абарҭ, нас, амҳаџьыраа ирызку арҿиамҭақәа ара зыӡбахә шәасҳәаз рыдагьы иҵегьы ирацәаҩны асахьаҭыхыҩцәа иҟазҵақәаз ыҟоуп. Абарҭ зегьы русумҭақәа убри аҟынӡа ауаҩы игәаҵаҿы инеиртә еиԥш абас еиҿкааны иҟаҵаны иҟоуп. Избан ҳара абас еиԥш иҟоу арҿиамҭақәа ҟаҳҵар закәуеи? Сара, нас, уажәы арҭ арҿиамҭақәа, нас, зыӡбахә шәасҳәаз рнаҩс уаҳа иҿыцу аӡәгьы итәы уаҳа салацәажәаӡом, аха исҭаху закәу убриоуп, абри зыҟаҵатәуи? Ҳара иазаҳҭахуи амҳаџьыраа, нас, анкьа зны 19-тәи ашәышықәса азыҳәан Аԥсны иқәган иагаз, иахьа изаҳгәалаҳаршәои, рсахьақәа зыҟаҳҵо иабаҳҭаху ҳәа аӡә игәы иаанагаргьы ҟало. Ари иазаҳҭаху убриоуп, ҳара ҳмилаҭтә ҟазара ҳарҿиароуп, ҳара ҳҭоурых ҳдыруазароуп. Убас еиԥш анцәырҵуа ыҟоуп, нас, зны-зынла ацәажәарақәа рҿы. Абри амилаҭтә ҟазара ҳәа акагьы ыҟаӡам, асахьаҭыхҩы ииҭаху днатәаны иҟаиҵалар ҟалоит ҳәа зҳәақәо, анҳақәшәақәогьы ыҟоуп. Сара сақәшаҳаҭӡам убри, избан акәзар, шәара шәазхәыц, амилаҭтә ҟазара ҳәа акагьы ыҟамзар, Дырмит Гәлиа изыҟаиҵеи аԥсуа нбан? Изиҩи ажәеинраала «Абри соуп сара»? Баграт Шьынқәба изиҩи «Ацынҵәарах»? Валери Гамгиа изыҟаиҵеи «Аԥсны абираҟ»? Изырҳәои Аԥсны афырхацәа рашәа? Изеиҿыркааи Владислав Григори-иԥа имузеи? Абас еиԥш абраҟа зыӡбахә ҳҳәашақәа даараӡа ирацәоуп. Абри иазырҭахузеи абри зегь аԥсуаа? Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу азҵаара цәырҵыр. Абри иазырҭаху убриоуп. Ҳара ҳмилаҭ абри адунеи аибаха-еибафара имҩаԥысуаҿы ҳара ҳмилаҭ рыламӡырц азыҳәаны, ҳара ҳбызшәа ыҟазарц азыҳәан, ҳаргьы, нас, аҭоурых змоу, нас, аԥсуаа рҭоурых аҳра аныҟаз инаркны, уи аахыс, нас, аҭоурых аҿы шәара ишәҵахьеит, сара уи алацәажәара салагаӡом. Абри зегьы-зегь ҳара иаҳмырӡароуп. Зегь раԥхьа иргылан ҳбызшәа. Абри иадҳәалоуп зегьы. Абызшәа аныҟамла, аҳәынҭқарра иҟалаӡом, аҟазара иҟалаӡом, зегь ҟалаӡом. Амҳаџьыраа ҳзырзхьаауеи? Амҳаџьыраа абриаҟара аԥсуа жәлар Аԥсны иахыган иахьыргаз ҳара иахьа иаҳнырит даараӡа иаҳдырыртә еиԥш, избанзар, ҳбызшәа хьысҳахеит. Нас амилаҭ ыҟамзар, абызшәа зҳәо ауаа рацәаҩны иҟамзар, убысҟан абызшәагьы зыҟалаӡом. Абри абызшәа зысҳәо убриоуп, абарҭ зегьы еидҳәалоуп. Акы ахала ҟалашьа амаӡам. Ҳара иҳарҿио аҟазара ҳара ҳмилаҭ ркультура, рҵас, рқьабз абри иазааигәазароуп. Егьи, нас, адунеи аҿы иҟоу амодақәа рацәоуп, нас, аҟазара аганахьала. Убригьы ҳдыруазароуп, аха зегь раԥхьа игылазароуп ҳара ҳтәы. Абриоуп зегьы ишәабжь зку. Руслан Чхамалиа еицырдыруа сахьаҭыхҩуп. Аӡбаҳдыруала, ауниверситет аус зуа, иреиҳаӡоу аамҭагьы зауз Лео. Абиԥыргақәҵа анаҟаз аҽны инаадыртыз сахьымӡаҳаз шәаны, 2-ҟа сааҭ шыбжьаз сааины, иаргьы дасықәшәеит. Гәыкала иахьа аҟазара, ну, уамак исзеилымкаауазар ҟалоит, аха сгьама ала исгәаԥхеит. 10 шықәса рыҩныҵҟала ирҿиамҭақәа иреиӷьу цәыригеит. Ахәшьарагьы бзианы иоузшәа збоит. Иахьа сеиҭаахан, аха иахьа иаҳа исгәаԥхаз, астудентцәа ааганы абра алекциа ҟарҵоит. Уи иаҵанакуа ӷәӷәоуп даара. Уи иаргьы иӡыргароуп, хымԥада, ганкахьала. Аха иара аҟазара аӡыргара, ауаа аҟазара агьама дыркра, аҟазара ахәы инеиуа иааиуа иҟалар, наҟ-наҟ уажә иахьа алекциа азы еиҿкааны иааргеит. Уаҵәы рхала аӡәык-ҩыџьа, уаҵәы ашьҭахь гәыԥҩык ааиуеит. Усоуп ишыҟоу аҟазара. Идысҳәар сҭахуп, ари ацәыргақәҵа аҟаза ари хҭыс дууп, аха ҳкультура аԥсҭазаараҿы уигьы хҭысуп. Идысныҳәалоит шаамсҭала избазгьы, избараны иҟоугьы ирыдысныҳәалоит гьама бзиала иҭыхо арҿиамҭақәа. Гәыкала иаҭәасшьар сҭахуп наҟ-наҟтәи аизҳара, наҟ-наҟтәи арҿиараҿы иҿыцу ажанрқәа ааирԥшратәы, уи егьырҭ ажанрқәагьы аус рыдиуло, апеизажума, анатиурмортума, егьума, аха ара ицәыригаз сара гәыкала исгәаԥхеит. Шаамсҭала иахәаԥшуагьы егьа раԥхьа днаргыланы шәзалааигәшәаат, абзиа шәымазар.